Retire ton casque rond et à bout de bras, sors-le hors du trou. Une détonation, un choc, et le casque roule jusqu'à la boue, au fond du trou d'obus. Je me traîne jusqu'en bas et retire la soupière de la gadoue d'eau croupie. Une balle de 22 a crevé le métal crasseux. On t'a repéré. Je reste là, dos à la pente, dos à la ligne des ennemis. Merde, je suis bloqué. J'ai de la chance. Ils ont pas fait de contre-off. J'ai rien d'autre à faire que d'attendre la nuit. Il y a beaucoup de nuages. Et le soleil qui fait que quelques percées. La lumière est grise, métallique. L'air est plein de fumée, et de poussière et de sales odeurs. L'eau morte en bas, elle pue. Il doit y avoir un cadavre pas loin. Que faire? Vérifier si pas blessé. Tête, épaule, torse, ok. Fesses, genoux, guibole, c'est bon. Que faire? Attendre? Regarder le ciel? L'arme. Vérifier que le fusil soit pas enrayé. Et le revolver? Merde, il est où ce flingue? Perdu? Oh merde. Attendre. Survivre. Espérer que ça va passer. Attendre encore. La famille. Papa doit être rentré à cette heure-ci. Et Maali peut-être quelque chose en aidant maman à... Si peu de bruit maintenant. C'est pas normal. D'un coup de canon. Merde. Ils vont grouiller. Les balles vont siffler. Se terrer. Prendre le moins de place possible sur la surface de cette terre. Rester mort pour rester en vie. La foudre, au loin, s'abat dans nos trous. Et d'un coup, le martèlement des ombres grises. Elles passent par dizaines. Fantomatiques, bestiales, mécaniques. Ça siffle, ça gueule, jusqu'à ce que le crépitement, les cris des morts et les explosions d'empire n'en viennent à étreindre la terre. Il n'y a plus d'hommes ici. Il n'y a que des morceaux de chair, en mouvement, en panique, en explosion, en mort, en chute. Et Dieu qui déchaîne ses frustrations sur les damnés. Et les gars qui gueulent dans leur langue bizarre. Restez morts pour rester en vie. D'un coup, une ombre tombe dans mon trou. Un autre qui a perdu son casque. Ses cheveux jaunes marinant dans l'eau croupie. Lui aussi va pourrir ici. Une deuxième ombre qui plonge dans mon trou, mais cette fois-ci elle est vivante. Restez mort pour rester en vie. Il chope l'autre, commence à lui parler, mais l'autre a un trou gros comme une assiette au ventre. Il se noie dans son sang. Son visage est couvert de boue. Il n'y a que ses lèvres qui bougent. C'est le moment. Prends ta pelle, jette-toi sur lui. Coup à la gorge, gerbe de sang chaud. C'est fini. Il lève les yeux. Il me regarde. Il voit mes yeux. Des yeux clairs. Dans un visage blafard. Crasseux. Humain. Le visage d'un presque mort. D'un mort qui marche. Le type sort son arme. Me met en joue. Claquement sec dans un trou d'obus. Chaleur au ventre. Non! Brasier au ventre! Je veux hurler! J'y arrive pas! Face contre terre maintenant! Au-dessus, la pluie de métal continue. Il rejette soudain le corps de l'autre. Le mort roule dans la boue. Il me regarde maintenant. Il a toujours son arme à la main. Tire! Aide-moi ou pas! Comment survivre à cette douleur? Le ventre meurt, le reste meurt aussi. On se tient en équilibre au fil des boyaux. Le centre de la vie, c'est pas la tête, c'est le ventre. Mais l'autre est toujours là à me fixer. Il n'a pas le droit de fixer les mourants comme ça. Il peut pas là, pas maintenant. Mais il est toujours là. Tue-moi! Aide-moi ou pas! On peut pas laisser un boulot à moitié fait comme ça. Il a pas le droit. Le type s'approche de moi.
Il murmure. Il veut pas me faire paniquer. Il écarte mon manteau. L'assiette sanguinolente se transforme en mare. Un déluge de vie, versé en vain par un dieu de métal. C'est moche. Il panique un peu, c'est trop moche, même pour un presque mort. Merde. Mourir trop jeune, trop vierge, sans avoir vécu. Mort! Mort au chef! Mort aux hommes qui donnent la mort sans savoir, sans dire pourquoi! Mort à Dieu qui ne fait rien! Mort! Mort! Et mal! Et mûr! Et mère! Et mort! Et amour! Bâtard brûlé! Bordel barbare! Pauvre type. Il a fait ça sans réfléchir. Pas sa faute. Faute au monde. Faute à la guerre. Il peut plus respirer. Il peut plus vivre. Plus de temps. Plus d'hommes. Cadavre maintenant. Le type reste là un moment. Il a rien pu faire. Tant pis. Il retire son casque et à bout de bras le sort hors du trou. Une détonation, un choc, et le casque roule dans la boue. Il lève les yeux. Il y a beaucoup de nuages. Et le soleil qui fait que quelques percées. La lumière est grise, métallique. L'air est plein de fumée et de poussière et de sales odeurs. Le trou pue. Il y a 2 cadavres dedans.